Noj qab nyob zoo ib tsoom phooj ywg cov niam cov txiv txhua leej txhua tus sawv daws na. Ntawm no kuv yuav los tso ib zaj xov xwm uas nyob rau lub teb chaws Los Tsuas Hmoob sib txeeb av los sis sib txeeb teb rau peb sawv daws rau saib. Thiab tsis tas li ntawd thov kom peb Hmoob tsis txhob coj tus cai li ntawd, muaj nom muaj tswv muaj teb muaj chaw tu, peb tsis txhob sib cav sib ceg zoo li no tsis muaj qab hau dab tsi li, tsis pub nkim lub sij hawm. Thov caw ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws nrog kuv soj qab saib zaj video no. Lawv npav tias kom tsheb nqis nrad ces nqis nrad ces pom xwb no ne. Tias yog tias tawv kiag, tawv kiag kom coj tsheb mus nrad ne cov neeg no. Ne, ua cas thiaj ces kom tsheb mus ne tias tawv mus nrad no na. Tsheb mus tsheb, tsheb tsis tau muab nej sab ko taw mus. Nej txiv laj kab nej xiab los tsheb. Koj li koj xya los? Koj li koj xya los? Pab no tag tiag, pab dev thawj thiab. Cov neeg ntov laj kab, cov neeg txeeb teb cov no. Yog na. Cov neeg ntsej muag los txeeb teb cov no. Khiav mus muaj tau 10 tawm xyoo no mas rov qab los txeeb tej qub liaj qub teb na. Cov no ciaj zoov tag. Yog kawg, peb nyob tau npaum no xyoo tsis muaj plaub muaj ntug, pab niag ntsej muag tsiaj los kiag ces plaub ntug ces cuag li nws cov hwj txwv xwb lawm. Muaj plaub ces vim yog muaj cov ntsej muag tsiaj los ntag, muaj plaub muaj ntug na. Nyob twj ywm ntawm plawv kev txhob mus a. Nyob twj ywm ntawm plawv kev a. Nyob twj ywm no txhob mus a. Nyob twj ywm ntawm no txhob mus koj. Nyob no koj twb thaiv tsheb ne. Nyob twj ywm koj thaiv mus tsi. Kuj nyob twj ywm no tsheb twb mus nqis hav na, los nqis hav na. Nyob twj ywm no. No, tsheb no koj twb tsis kam khiav qhov no ne, nyob qhov no. Tsis laib li cas es nyob twj ywm no a. Kuv yog tus neeg nyob no, kuv tsis yog tus neeg tuaj ham thu lab kiv lawm. Cov Hmoob no phem tiag. Xov laj kab los muab laj kab txiav tag, muab tsheb tuaj khawb kiag koob hoob los tsis pub mus khawb koob hoob cov Hmoob no. Tsheb tuaj txog no. Ntsej muag txiv laj kab cov no, ntsej muag tuaj tiag. Txiv tus khoov pob na. Saib no pliag kuv mam rov thaij dua xov thib ob na. Koj lub ntsej muag koj loj as, koj lub ntsej muag koj tsis paub tag nrho li os. Tiag tiag, saib tsis tau phauj li koj tiag. Foob twb tsis tau kuv es, yog teeb luag tus no ua cas es foob twb tsis tau luag tej, tus ua cas teeb luag tej tus. Tsa cai ces yuav ua tej no, tsis tau siab mus foob luag, ne muaj cai tib tus foob tsis tau luag.